Meneer Römer, eksposishon di bandera 30 aña. Ki impreshon esaki tin riba bo? Bon, mi ta impreshoná mi dor ku bo ta mira henter den transkurso di añanan kon e selebrashon a tuma lugá. Mi ta kere ta bal la pena pa un i tur bishitá e eksposishon aki pa nan mira kon den kurso di añanan nos a dediká na selebrá nos Dia di Bandera. E ta duna bo e historia bisa visual di loke a transcurri durante añanan. Ta kere esei ta bal la pena pa un di tur por haci un bishita na e exposicion aki. E exposicion ta pa duna realce na nos pais y pa e celebracion di 30 aña. Kico nos por verwacht dia 2 di juli? Bueno, dia 2 di juli, manera bo mes a bisa, nos lo celebra e di seis lustro di celebracion di bandera. Nos ta trahando duro pa nos dun'e un toke special. Anto e biaha nos a purba hacié tambe den cuadro di e trayecto di nation building. Dus mi ta spera cu ta kere cu Corsou lo por verwacht un celebracion hopi grandi. Kico bo por, ki mensahe bo tin pa nos hobennan pa cu celebracion 30 aña bandera? Bon, mi ta kere pa ta importante pa nos hobennan conoce nos historia, conoce con e bandera bin tot stand y tambe pa nan por lanta cu e amor y e dedicacion pa celebracion di bandera, pasobra ta demostra cu nan ta na altura e ora di loke ta pasa con Corsou a desaroya y ta pa futuro nos tin hendenan cu sa con selebrá nos honra nos bandera. Ki mensahe bo tin pa gobièrnu komo presidente di e komishon? Bueno, manera bo sa, gobièrnu a nombra un task force pa start ku e proseso di nation building. Nos ta trahando riba e trayekto ei tambe. Mi ta kere ku ta importante pa den e añanan ku ta bini nos ta kuminsá ku e proseso aña aki. Pero ta un proseso ku lo mester dura bo bisa pa hopi aña mas, pasobra krea nashon ta un kos ku tur dia e esunnan ku ta biba den e nashon tin ku traha na dje. Pasobra ta ora bo desaroyá bo poblashon, bo hendenan ba desaroyá bo pais. Sin hende no tin pais.